Welcome back to my YouTube channel, K Karbi Vlogs. Pini nelitum family pen Cherrapunji kelang damji, lasi nanglitum ta nanglangdun bom tha. Nelitum non longso te ledappo. Ledap pen ke neli phone battery komhek amatsi nanglitum aphan nangpaklang pon longledetlo. Lasi non nelitum dambomlo. Ledappo non longso te helo helo adim abang ke. Lasi nanglitum ta nanglangdun bom tha. Arat do yon nelitum kevang. Dambom, dambom lo. Dambom lang. Helo lang kedam nai. Hakmar Yong adim si non abang kedam ni. Hakmar Yong adim. Arat dopik yo nelitum abang pini. Dam do. Ye, non dambom lang, dambom lang. Hello. Hello, dambom lo. Abang te sa de yo pini itum jidam. Ya, sing ta dono. Katrina chethang le. Ya, supo lo. Charles lo. Laso lang achingthun di man lang yo. Adak tak krem tu. Pu jirpi atum, nelitum non Hakmar Yong adim nangle-etlo. Lasi non nelitum kelang dampo, lasi nanglitum ta nanglangdun bom oi. Arat dopik yo nelitum kevang, lasi langmepik bon, lasi non nelitum ta kelang damji. Lasi nanglitum ta nanglangdun bom oi. Dambomlo yo. Adim nangle-etlo. Hakmar Yong lo la. Pu jirpi atum, lahelo Hakmar Yong lo. Thok nungpe kabonai tang. Thok nungpe kabonai tang, kabonai kang ahak lo, non abang ke longtar mandetlo, lasi. Hakmar Yong. La thepik yo. Hala abang ke pulo. Aber kesung na step lo, sunbom lang yo. Helopik lang handing ane dam nai. Neli ta penang si first time lang abang. Sartong rong ta yo yo don marli tum. Chui te nanglitum ta nangchuphorik ta medei. Aber sunbomlo yo. Yo, hala ta paklang. Yo lo yo don marli tum, langtha langsun ta do, langmepik. A view langme-o, lasi nanglitum ta vang-ik te vang-ik tame. Nanglang-ik tame, inglong arlok side de lo. Non nelitum aber kesunpo, lasi nanglitum nanglangdun bom tha. 192 step na, ano. 192 step labang ho. Non nelitum sunbomlo. Sunbom lang don, nelitum sunbom lang. Langmepik don marli tum aber pen, lasi nanglitum ta nanglangdun bom tha. Sunbom, sunbom. Aber le bomlo yo don marli tum. Si non langmepik yo arai pen. Langsun ta do lasi. Nanglitum ta vang lang, langtum duk pulote nanglitum ta aber pen langsun, nanglangdun tame. Lahelo yo don marli tum, Hakmar Yong lo lake, thok nokbe kibu kang ahak lo, lasi non abang ke longtar mandetlo, langmepik yo, thepik. Aparai ke langsun ta do yo don marli tum, arat dopik yo. Lasi nanglitum ta kelang ining hang duk pulote vang-ik tame. Lalu. Apa pen si shape ke do dia ta. Non aber an neli damji, lasi nanglitum ta nanglangdun bom oi. Dia rumah ilitum. 192 step. Hello, don marlitum Hakmarjong lo lake. Lasi nanglitum ta. Hello. Hello, don marlitum. Neli porhi kethek minister buije, nanglitum kaporhi pen bui thek pulote. Wow. Nang thek non marlitum. Te prat jo adim ingtui pik. Don marlitum, non nelitum ba athak charlu thupo. Ahin kaprek lang nam thupo, lasi nanglitum ta nanglang nangning bom tha. Nanglitum ta theklonglo, man lo ne laso Hakmarjong kethe. Thong nokbe akai ahut abangke chek kepho pensi kebung tanglo, sitame non abangke longtar mandetlo. Kadu nai ye. Lang hui lo yo. Lake 192 step do ta hande don marlitum. Nanglitum ta kevang pen lang kelang ning hang pulote nanglitum ta vang-ik tame. Lake Meghalaya alongsi dolo Shillong. Arlu bom lang yo don marlitum. Lele lang non ta dak ulo. Lako. Tui pik. Arlu bom dolang ta. Ya, don marlitum. Non nelitum along kaprek lang nam thupo. Lasi nanglitum nanglang langdun bom oi. Don marlitum, a-view langmepik o dak pen tomon ta thepik, hala kelang lo, aber si kili lo. Nanglitum ta lang-ik pute vang-ik tame. Hu lake tovar lo, lake Hakmarjong lo. Hu lahai ke kepho lo dei don marlitum, lasi nanglitum ta lang ning hang duk pulote vang-ik tame. Te hop berono damelo. Langme uji bo hala pu ke. Tung te. Rat dopik o don marlitum. Langtha rat atum, langtha, langtha. Langme o, langmepik. Kelang pen ning samjet, ning klojet ah. Yo, arat dopik. Adim langmepik. Hakmarjong adim nangkelelo. Pini ke langhur ta don atum mepik. Angku thok nokbe ka pensong kang Hakmarjong. Harlong mandetlo non abangke, harlong ason thok si planglo. Lasi nanglitum kadokave tame lang-ik tha. Lapen nanglitum ta vang-ik tha laso adim. Adim kelang pen ning samjet ning klojet an don marlitum, lasi nanglitum ta kelang ning hang duk pulote vang-ik tame. Kaike ta nanglitum aphan welcome lo, lake Meghalaya alongsi dolo. Non nelitum along. Don marlitum, nelitum thok nokbe kibu kang Hakmarjong lang-et jat-et lo, lasi nelitum dak pen abangke non kedam thupo, along kaprek kelang damji aphan, lasi nanglitum ta nanglangdun bom tha, nelitum dak pen kedam non abangke.